Luciano Pinna, otant'annos, e sa muzere, Antonia Pinna, setantatres, sunu mortos in domo issoro tosconados dae su gas. Est capitadu custu manzanu in carrera sèichi 'e martu, in Bilartzi, a paca distàntzia dae s'iscola materna, a los acatare su fizu Adriano. No est bastiadu a nudda s'interventu de s'elicòteru de su chenteddecheoto, aterradu a paca distàntzia pro chircare de los sarvare juchendechelos a s'ispidale. Sos pompieris arribados a su locu an deretu isoladu s'àrea pro poder fagher sos rilievos tècnicos, no an acatadu sinzos de iscòpiu. Sos carabineri an fatu sos rilievos de leze. In totu su Gulfu sichit sa gherra e abarran tancados unos cantos ispàtzios aèreos lassende a terra mizas de turistas, fintzas sardos meda. Pariat chi pro sos croceristas blocados in sa nave Euribia, firma in su portu de Dubai, carchi cosa si fit moghende. A pustis de una note chentza iscòpios lis an nadu chi podiant torrare a domo, che los depiant tramudare in postale a Abu Dhabi pro picare s'aèreo pro Fiumicino. Valigias prontas ma a punta de isbarcare arribat sa nova chi su volu fit annulladu. S'agentzia New Feeling Viaggi, chi est sighende unos cantos croceristas, est in cuntatu chin sa Farnesina, intesa in su telefono nat chi sa partèntzia diat dèpere esser cras ma dae Dubai. Duncas sos croceristas depen isetare. Sos familiares an iscritu a sa presidente de sa Regione Alessandra Todde, pedinde de aberguare sas conditziones de sos sardos presentes in s'àrea, de garantire una comunicatzione lestra, in presse, e de si cunfrontare chin sas autoridades natzionales pro apretare sas operatziones de rimpàtriu. Sa presidente Todde at cunfirmadu de èssere in cuntatu chin sos ambasciadores italianos in Qatar e in sos Emirados Àrabos Unidos. Custu manzanu puru, si leghet in una nota, sa presidente at intesu telefonicamente sas autoridades chi l'an animada pro sa partèntzia de sos sardos presentes in cue. Sa Regione est disponìbile a fagher totu su possìbile pro fagher torrare a domo sos sardos chi s'acatan in sas zonas de gherra in securesa. Depiat èssere una braga manna pro s'edilìtzia residentziale pùblica in Nùgoro, unu progetu birde e modernu. Imbetzes, su cumplessu de Su Pinu est diventadu una pelea pro sos assignatàrios, chi mustran totu sos problemas de sos fràvicos, dae sas infiltratziones a s'ùmidu, a sas bentanas de cuchina e bagnu tropu minores e postas tropu in artu, a manera de non si pòdere apèrrere, a sos sanitàrios chi perden, a sos curridores chentza pamentu, lassados grezos e presentados comente birdes e ecocumpatìbiles. Sas lamentas de sos assignatàrios las an collias sos cussizeris de opositzione Francesca De Ambrosis, Ivan Pinna, Maura Chessa, chi an depositadu un'interrogatzione urgente pro pedire contu a s'amministratzione de una gestione definia fallimentare. In Su Pinu, arrennegu e iscunnortu sunu fitianos pro chie, intre infiltratziones e bulletas salias, est isetande de li poder nàrrere domo a cussa chi pro como paret unu cantieri semper apertu, unu de sos medas in Nùgoro chi bae chirca chie at a pacare. In Calangianus unu fatu chi diat dèpere èssere sa normalidade, a tempos de oje diventat una cosa chi ispantat e de sa cale si depet torrare gràssias. De lunis nobe de martu, in sa bidda gadduresa, at a picare servìtziu unu dutore nou de medichina generale. A pustis de nobe meses de servìtziu vacante chi fachian sos dutores de s'Ascot, Sas comunidades de Calangianus e de Luras an a poder contare supra sa presèntzia fissa de unu dutore. A atzetare s'ingàrrigu Daniela Criminisi, chi at a picare servìtziu sa chida chi benit in su poliambulatòriu de carrera Madrid. A l'afiancare b'at fintzas unu percursu de controllos sanitàrios a indonu pro sa populatzione promòviu dae s'amministratzione comunale. In Tàtari est picande forma unu progetu chi punnat a mudare s'assentu de unu de sos bichinados prus popolosos de sa tzitade. In su coro de Monte Rosello prus de trechentos zòvanos an a èssere protagonistas de unu percursu de renàschida urbana e sociale pro more de Weep Working Polis. Su centru de carrera Baldedda, impreadu petzi in parte, l'an a mudare in unu presìdiu apertu capassu de dare oportunidades cuncretas mescamente a sos zòvanos. Su bichinadu de Monte Rosello, chi contat prus de. dòighimiza residentes e presentat criticidades ligadas a s'isulamentu e a una populatzione semper prus betza, in custa manera diventat unu laboratòriu de isperimentatzione, a disponimentu trecentamiza euro, in programma chimbe cantieris didàticos.